Birthday sa ako ang mama ron mga kapobre karon nga adlaw no natawan niya 22 karon nga tuig nga nag-edad pud siya og 85. Napasalamat po ko nga tagaan pa siya og taas nga kinabuhi. Palangga kay akong mama mga kapobre bisag pag wala siya karon diri na ako'y kal. Wala ko mag-duty ron mga kapobre kay sa isa ka tuig ka usara mag-birthday ang ato ang ginikanan. Tao ko nga tagaan pa siya og taas nga kinabuhi nga mayong panglawas sa iyang birthday karon nga natawan pizza dos karon nga bulan. Og ako ra pud isa diri mga kapobre nag-edit pud ko og tubig kay nag-ihaw ko ana. Ako ra diri isa sa kong payag. Okay, segunda oh. God bless tayo sa inyong tanan dahil mga kapobre no. Wala jud kabalo ang ako ang mama mga kapobre nga nagpalit ko og kal. Muanhiron siya diri sa bukid. Ako siyang i-surprise nga nasa hikay nga gamay. Malipay na pud siya ni mga kapobre.